No Elon wszystkim. Mamy tutaj możliwość odebrania właśnie już Layer 0, czyli tokenów ZRO, ale napotykamy tutaj coś specjalnego. A mianowicie, jeśli chodzi o twórców tego iż airdropa i całego projektu, wymyślili oni, żeby odebrać właśnie airdrop, należy dać donate'a po prostu na fundację. Także ciekawe jest to rozwiązanie. Oczywiście część osób to skrytykowało, inni stwierdzili, że w sumie fajnie, no ale tak naprawdę wygląda trochę jak pre-sale. I teraz Wam powiem, dlaczego tak to wygląda, ponieważ to miał być airdrop. No i tutaj, jeżeli chodzi właśnie o jakiekolwiek donaty, no to one zazwyczaj są dobrowolne, a tutaj po prostu było to zrobione w taki sposób, że aby odebrać właśnie airdrop, musisz dać donate w formie stablecoina lub w formie właśnie Ethera. No i tutaj oczywiście znajdziemy podstawowe informacje, jeśli chodzi o cały ten airdrop. Znajdziemy tutaj announcement, czyli tak jak widzicie tutaj przeszło mi na Medium. No i można przeczytać wszystkie potrzebne informacje, jeśli chodzi o token Zero, czyli supply, w jaki sposób zostało to rozdystrybuowane. No ale nie będziemy się tutaj skupiać. Od razu przejdziemy tutaj właśnie do Zero Foundation i tu jest chyba forum. Tak, no i tutaj mamy możliwość właśnie przeczytania na temat claimu. Przechodzimy tutaj na claim, no i tutaj dowiadujemy się, że aby odebrać właśnie nasze tokeny, które zostały nam przydzielone, no to musimy skorzystać z możliwości Proof of Donation. No i tutaj, tak jak widzicie, jeśli chodzi o te Proof of Donation, no to aby sklejmować tokeny ZRO, każdy user musi dać donate w wysokości minimum 0,1 centa, czyli 10 centów. Może to być w USDC, może to być w USDT albo w Etherze. No i to jest za każdy jeden token. Także jest taka opcja. Jeśli chodzi o odbieranie tych tokenów, no to ja swoje tokeny odebrałem po sieci Arbitrum, która oczywiście została tam trochę zaciśnięta i zwolniona, ale wszystko poszło sprawnie. No i po prostu tak to wygląda, jeśli chodzi o claimowanie tego. Tu oczywiście też jest wideo, znajdziecie więcej informacji. Link do claimu też znajdziecie w opisie tego filmu, ale on znajduje się tutaj, więc po prostu tutaj łączycie swój portfel. Najpierw oczywiście wpisujecie. No i z takich jeszcze tipów, które mogę Wam tutaj przedstawić, no to jak odbieracie sobie tokeny na różnych adresach, to pamiętajcie, by albo jak chcecie sprzedać je po prostu na DEX-ie lub wysłać je z tych adresów na inne giełdy, na inne adresy. Oczywiście tam jeszcze widziałem, Maciek Tomczyk wspominał na Twitterze, aby ewentualnie na giełdzie stworzyć sobie jakieś inne adresy depozytowe, ponieważ jak deponujecie na giełdę, no to jest jeden adres. No i wiecie, tu też chodzi o tych Sybili, o różne rzeczy. Nie każdy jest Sybilem, nie każdy jest farmerem. Ja też w sumie zdobyłem airdrop na kilku adresach. U mnie jest to, tak jak już wspominałem wcześniej, około 1000 sztuk. W ogóle dostałem też airdrop na jednym adresie, gdzie miałem tylko i wyłącznie wykonane 2 transakcje i tam dostałem 50 parę tokenów. Praktycznie za nic, bo tak jak już wspominałem na moim poprzednim filmie, ja tutaj specjalnie nie farmiłem tego, żeby po prostu ten airdrop uzyskać. No ale u mnie, jeżeli chodzi o wynik około 1000 sztuk, możemy spojrzeć, jaka cena jest tych tokenów. Przejdźmy sobie tutaj na CoinGecko, no i widzimy, że aktualnie jest 22% na minus, jeśli chodzi właśnie o cenę tokena Zero. No i cena trochę spadła, no ale to jest listing, tak? Tutaj możemy sobie sprawdzić na Gecko Terminal, jak to wygląda. Zaakceptujemy tutaj, no i tu mamy wykres.
No i zobaczcie, jednak ta cena gdzieś tam spadła i utrzymuje się na poziomie tych trzech. Tutaj mamy 3,30 czekajcie, 3,39, $4. No i tutaj nawet była podbitka, zobaczcie, do $6. To jest oczywiście, jeśli chodzi o Gecko Terminal, to jest na DEX-ach, bo możecie to oczywiście sprzedać sobie na DEX-ie do Ethera. No i tak jak widzicie, tu jest Uniswap, a możecie sobie te tokeny wysłać na giełdę. No i tak jak widzicie, jest tutaj taka minimalna presja sprzedażowa, ale no nie ma się co dziwić, po prostu tak za każdym razem z airdropami jest. Dajcie w ogóle znać w komentarzach, co wy robicie ze swoim airdropem, jak to wygląda u was. Ja też oczywiście napisałem posta tutaj na Twitterze. Tutaj napisałem posta i zadałem wam pytanie, czy holdujecie, czy sprzedajecie. Także tutaj możecie sobie śmiało wejść na profil i przeczytać tak naprawdę, co tutaj ludzie robią. Większość osób według mnie po prostu chyba będzie to holdować. Tak jak widzicie, dodawałem tutaj posta przy $4. To akurat jest wykres z giełdy Bybit chwilę po listingu. No i zobaczymy tak naprawdę, jak to dalej zostanie potraktowane przez rynek. No mi wydaje się, że projekt mimo wszystko jest ciekawy, ale tutaj wam pokażę, jeżeli chodzi o Maćka, no to on tutaj właśnie napisał tipa. I tak jak wam tutaj wspomniałem, chodzi o to, by właśnie nie deponować z różnych adresów na jeden adres, bo to będzie potraktowane tak, jakbyście sobie wszystkie tokeny wysłali na jeden. No wiecie, że teraz walczą z Sybilami. Także to jest taka fajna informacja. Dzięki Maciek za to, że w ogóle o tym wspomniałeś. Także tutaj like dla ciebie. No i tutaj oczywiście, jak jeszcze spojrzymy na inne rzeczy, to jest dużo komentarzy w nawiązaniu do tych airdropów. Jeżeli chodzi o Patryka, no to on też się tutaj gdzieś wypowiedział na temat po prostu tego projektu i mamy, że kiedy ponad 2 lata działasz wokół projektu, nie mając pewności, że dostaniesz jakieś tokeny, do tego przepalasz swoje środki, a na końcu okazuje się, że w sumie wziąłeś udział w ukrytym ICO z finalnie niewielką alokacją. No i trochę tutaj się zgadzam. Ja rozumiem, że osoby tutaj oczywiście uderzają w Layer Zero, ale moim zdaniem słusznie, ponieważ takie coś trzeba informować, trzeba pokazywać swoje niezadowolenie z uwagi na to, że jeśli my nie zrobimy nic w tym kierunku, no to będziemy już całkowicie tutaj, tak powiem niegrzecznie, dymani. To by było tyle. Dzięki za wszystkie łapki do góry, dzięki za wszystkie komentarze, które zostawiacie pod moimi filmami, ponieważ daje to możliwość rozwoju mojemu kanałowi i gdzieś tam algorytm po prostu traktuje to lepiej. Także zostaw łapę, zostaw komentarz. No i widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć!